Ano, gunit, ano. Sige, sige, ato gawas. Gana na, hold. Sige. Agi sa kutiyan, wali agi sa kutiyan. La, agi sa kutiyan. La. Hala! Ma-exercise yung kana pa. Gana di siya horse. Hala. Alo, mapiang. Uy, maigo ba? Maigo anang kuan kanang nay plastic. Ano? Oh, lagi. Uy, wala di kong pupanday. Bay, gunit bay. Horse, not horse. Horse. Yep. Horse. Dagan. Wa man na ito tanganan. Biing na mami. Mami. Na bye. Ayuhu, bye this ina. Sina bye. Na mami bye. Uli na ito ni. Tara. Dadili na ibay. Bye-bye na. Lagi noo ko. Hala. Hala. Bisig naglisod. Hala. Na baka na siya kwarta. Na kay Manny. Ha? Ina Manny. Sina? Ina papa. Mudagan. Look at Jude. Biing na mami. Mami. Na bye. Ayuhu, bye this ina. Sina bye. Na mami bye. Uli na ito ni. Tara. Dadili na ibay. Bye-bye na.